Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Австри Чӑваш Енпе туслашас кӑмӑллӑ. Бюджет тытӑмӗнче шалу мӗнле тӳленине республика Пуҫлӑхӗ хӑй тӗрӗслесе тӑрать. Чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм-драматургӗ ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн ҫӗнӗ ӗҫ эрни пӗлтерӗшлӗ указ алӑ пусса ҫирӗплетнинчен пуҫланчӗ. Унпа килӗшӳллӗн Владимир Иванова Чӑваш Республикинчи предпринимательсен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑйӗ пулмашкӑн ҫирӗплетнӗ. Владимир Ивановӑн ӗҫлӗ ҫынсен хушшинче ят-сумӗ пысӑк, ҫулӗпе ҫамрӑк пулсан та. Вӑл республикӑра нумайӑшӗ пӗлекен Антей-сервис фирмӑна ертсе пырать, Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ. Указа алӑ пуснӑ май Михаил Игнатьев Чӑваш Ен халӑхӗ Владимир Иванов кандидатурине ырласа йышӑннине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ тытӑм ӗҫлӗ ҫынсен пуҫарулӑхне аталантарма тата бизнесри чӑрмавсене сирмешкӗн пулӑшма тивӗҫ. Владимир Иванов республика Пуҫлӑхне шаннӑшӑн тав турӗ. Раҫҫейри предпринимательсен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Борис Титов та ӑна ҫӗнӗ ӗҫе кӳлӗнме пехиллени ҫинчен каларӗ. Паянхи лару-тӑрура бизнеса аталанмашкӑн майсем ҫителӗклӗ тесе палӑртрӗ вӑл. Хуласенчи ҫурхи шыв-шур умӗнхи лару-тӑру, бюджет тытӑмӗнчи ӗҫченсен шалӑвӗ, ҫак тата ытти ыйтусем республика Пуҫлӑхӗн ларӑвӗнче чи пӗлтерӗшлисен шутӗнче пулчӗҫ. Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтса пӑрахнӑ май, паллах, хуласенчи хуҫалӑх ыйтӑвӗсем малти вырӑна тухса тӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫавӑнпа та Шупашкар ертӳҫисенчен лару-тӑрупа паллаштарма ыйтрӗ. Ахальтен мар, чӑн та, влаҫсем шыв-шурпа кӗрешмелли ятарлӑ плансемпех ӗҫлеҫҫӗ пулсан та туса ҫитерменни те пур. Пытармарӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Ҫак канмалли кунсенче ҫурт тӑррисенчен икӗ ҫын ҫине пӑрлӑ юр ӳкнӗ. Шӗкӗр-тура пурте сывах. Шкул ҫулӗнчи хӗрача больницӑра сипленет, тепӗр хӗрарӑм килтех. Унсӑр пуҫне хулари 12 ҫурт тӑрри шӑтнӑ пулнӑ, шыв ярать. Ҫӗнӗ Шупашкарсем вара пирӗн пӗтӗмпех йӗркеллӗ, кунсерен мониторинг ирттеретпӗр, ҫурт тӑррисенче пӑрлашкасем те ҫакӑнса тӑмаҫҫӗ. Юр та ӳкмест пуҫ тӑррине, терӗ хула ертӳҫи Александр Сироткин. Республика Пуҫлӑхӗ хурава йышӑнчӗ пулсан та ӗненсех каймарӗ пӗтӗмпех. Тимлӗхе ҫухатмалла мар терӗ вӑл, управляющи компанисене те куҫран вӗҫертмелле мар. Кӑҫалхи февральте правительство йышӑнӑвӗпе республикӑри бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине тапхӑрӑн ӳстерсех Нумай тӗллев лартнӑ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланать-ха, интересленчӗ Михаил Игнатьев. Мӗнпур район-хулара ку енӗпе тивӗҫлӗ норматив докуменчӗсем йышӑннӑ. Вырӑнта йывӑрлӑхсем сиксе тухсан шалӑва ӳстермешкӗн пулӑшма республика 600 миллион тенкӗ ытла уйӑрать малтанлӑха, пӗтӗмпе вара 2 миллиарда яхӑн. Январьте экономикӑри вӑтам шалу виҫи 16 пин те 891 тенкӗ танлашнӑ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи те ҫав виҫене кармашмалла. Ку енӗпе отрасльти пур министерство та паянхи планеркӑра ҫитӗнӳсем пирки калаҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлав министерстви ав хӑш-пӗр специалист шалӑвне 20 процент таранах ӳстерме май тупнӑ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче те ӳсӗм пур. Шкул ҫулне ҫитмен ачасен учрежденисенче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи ӳснӗ. Ҫапах шкулсенче хӑшӗ-пӗрин шалӑвӗ чакма пултарать. Юлашки вӑхӑтра учительсен вӗренӳ сехечӗсен шучӗ чакас туртӑм пур. Ку вӑл отрасль ӗҫ-хӗлне ҫӗнӗлле йӗркеленипе ҫыхӑннӑ. Культура министрӗ Вадим Ефимов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, культурӑпа искусство институтӗнче шалӑва 20% ытла ӳстерме май килнӗ. Пӗтӗмӗшле ырӑ еннелле улшӑнусем пур-ха. Муркашпа Шӑмӑршӑ районӗсенчи культура ӗҫченӗсем кӑна республикӑри вӑтам кӑтартуран сахалрах укҫа илеҫҫӗ. Пӗрремӗш квартал пӗтӗмлетӗвӗсемпе вӑтам шалу 9000 те 700 тенкӗпе танлашмалла. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерес тӗлӗшпе пӑтӑрмахсем те сиксе тухма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, унччен шалу пӗчӗк пулнӑран хӑш-пӗр ҫӗрте вакансисем те пулнӑ. Халӗ вара пурнӑҫ лайӑхлансан служащисен шучӗ ӳсес туртӑм вӑйланнӑ. Михаил Игнатьев организацисенчен килекен отчетсемпе кӑна лӑпланса лармалла мар терӗ. Ӗҫ укҫине мӗнле илнине тӗрӗслесе тӑмашкӑн вырӑна тухса ҫӳремеллине аса илтерчӗ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкарта Австри Республикин Раҫҫейри тата Беларуҫри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗпе Маргот Клестель Лёфлер докторпа тӗл пулчӗ. Австри делегацийӗ Чӑваш Ен представителӗсемпе пӗрле экономика ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗ. Австри технологийӗсене унта туса кӑларнӑ хатӗрсемпе автомобильсене Раҫҫейре лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсен пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗршывсен хутшӑнӑвне лайӑхлатас енӗпе икӗ ен малашне тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Маргот Клестель-Лёфлер Шупашкар пирки сахал мар ырӑ сӑмах илтнӗ. Ҫул ҫӳревӗн тӗп тӗллевӗ – Австри фирмисемпе Чӑваш Ен предприятийӗсен хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетесси. Ачасене хӳтӗлес тӗллевпе республикӑра пӗлтӗр наци стратегине йышӑннӑ. Вӑл мӗнле пурнӑҫа кӗнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра 4,5 ача ашшӗ-амӑшӗсӗр ӳсет. Вӗсенчен ытларахӑшӗ усрав ҫемйисенче пурӑнать. Ҫавӑнпах шкул-интернатсенче, тӑлӑх ҫуртсенче пурӑнакансен шучӗ икӗ хут чакнӑ. Халӑх стратегин программипе килӗшӳллӗн вӗсем пурте ҫемьесенче пурӑнмалла. Ку программӑн тӗп тӗллевӗ. Патшалӑх тӑлӑх ачана усрава илнисене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Пӗлтӗр хӑрах туратсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме 200 миллион ытла уйӑрнӑ. 158 ҫамрӑк пурӑнмалли кӗтес тупнӑ. Тепӗр 82 яш-хӗре те часах хваттер уҫҫи парӗҫ. Ыттисем черетре. Ҫак йывӑр та яваплӑ ыйтӑва ытларах муниципалитетсем татса параҫҫӗ. Анчах та вӗсем пур чухне те ачасен шанчӑкне тӳрре кӑлараймаҫҫӗ иккен. Йӗпреҫ, Куславкка, Пӑрачкав, Шупашкар районӗсенче тата Ҫӗмӗрле хулинче тӑлӑхсене ҫурт-йӗр уйӑрас тӗлӗшпе ҫителӗксӗр ӗҫленине палӑртрӗҫ. Хӑш-пӗр ҫӗрте влаҫ органӗсем ӗҫлесе ҫитереймен, тепӗр ҫӗрте подрядчиксем шанӑҫа тӳрре кӑларайман. Ҫав кӑткӑс лару-тӑрӑва уҫӑмлатма профильлӗ министерствӑра ятарлӑ саккун йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӑлӑхсемпе ашшӗ-амӑшӗсӗр ӳсекенсем валли ятарлӑ ҫурт-йӗр фондне уйӑрӗҫ. Чӑваш Республикин ертӳҫи Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫемье пур ҫӗртех тӑлӑххӑн ӳсекенсен йышне чакармалла. Статистикӑпа килӗшӳллӗн ун пек ачасем 80%. Ҫав шутрах ача ҫуртӗнче, шкул-интернатра кун кунлакансен 68 проценчӗн ашшӗ-амӑшне прависенчен хӑтарнӑ. Унсӑр пуҫне ашшӗпе амӑшӗн, ывӑл-хӗрӗн шӑпишӗн явап тытма вӗренмелле, ҫӑмӑлттайлӑха пӗтермелле, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Координаци канашӗн ларӑвӗнче профессиллӗ усрав ҫемйи республика проектне хута яма хатӗрленни пирки те паллӑ пулчӗ. Унта тӑлӑх ачана усрава илес кӑмӑллӑ ҫемьесем хутшӑнма пултарӗҫ. Вӗсен докуменчӗсене кӗске вӑхӑтрах пӑхса тухӗҫ. Малашне тӑлӑха юлнӑ ачасен шутне, пурӑнмалли лару-тӑрӑвне тишкернӗ май республика влаҫӗн тухӑҫлӑхне хаклӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев. Паянтан аслӑ типӗ пуҫланать. Турра ӗненекенсем какай, сӗт юр-варӗ, ҫӑмарта ҫимеҫҫӗ, эрех ӗҫмеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑйӑ-кулӑран, юрӑ-ташӑран пӑрӑнаҫҫӗ. Ҫичӗ эрнелӗх типӗ тытса ҫынсем Мӑнкуна хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл майӑн пиллӗкмӗшӗнче килӗ. Ҫак эрнери ытти пулӑм пирки кун-ҫул утти ярӑмра. 1909 ҫулхи мартӑн 21-мӗшӗнче Алексей Талвир ҫыравҫӑ ҫуралнӑ. 1927 ҫулта пичетленме пуҫланӑ вӑл. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче «Комсомольская правда» хаҫат корреспонденчӗ пулнӑ, темиҫе ҫул Писательсен союзне ертсе пынӑ. Хусанта пурӑннӑ чухне «Хусан» ятлӑ альманах кӑларма пуҫланӑ. Ҫак кунах Пӗтӗм тӗнчери пукане театрӗсен кунӗ. Пирӗн республикӑра пукане театрӗ 1945 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Паян театр пӗчӗккисем валли ҫеҫ мар, ҫемье спектаклӗсем те, аслисем валли те тӗрлӗ пьеса лартать. Коллектив тӗрлӗ конкурс лауреачӗ. Ҫак эрнери спорт ӑмӑртӑвӗсем. Паянтан Шупашкарта хӗрсемпе каччӑсем хушшинче шашка енӗпе республика первенстви пуҫланать. Мартӑн ҫирӗммӗшӗччен пырать вӑл. Канмалли кунсенче Вӑрнарта йывӑр атлетика енӗпе республика чемпионачӗ иртет. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара дзюдо енӗпе Раҫҫей турнирӗ пулать. Федерацин налук службин Чӑваш Енри управленийӗ уҫӑ алӑксен кунне пӗтӗмлетнӗ. Иртнӗ эрнекунпа шӑматкун налук инспекцийӗнче пулнӑ граждансем тӗрлӗ ыйтусемпе консультаци илнӗ. Специалистсем ҫынсене налук ҫӑмӑллӑхӗсене мӗнле шутласа кӑлармаллипе, декларацие еплерех тӗрӗс ҫырса памаллипе паллаштарнӑ. Икӗ кунра республикӑри налук органӗсене 3000 ытла ҫын пынӑ. Чылайӑшӗнчен деклараци йышӑннӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан чылай нумайрах. Чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм-драматургӗ Ираида Петрова Нарс ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа Шупашкарти литература музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Пушкӑрт Республикинчи Пелепей районӗнчи вӗрентекенсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ вӑл. Хӗрача пӗчӗк чухнех юрӑпа ташӑ тӗнчине туртӑннӑ. Ираида Петрова музыка тата театр енӗпе пӗлӳ илнӗ. Ираида Алексеевна пултарулӑхӗ 1955 ҫултан палӑрма пуҫлать. Шӑп ҫак вӑхӑтра вӑл чӑваш поэчӗпе Митта Ваҫҫейӗпе паллашать. Сӑвӑҫ пилӗпе Тӑван Атӑл журналта Пурнӑҫ ҫипне хутӑртӑм, Илемре анчах мар пӗрремӗш сӑввисем пичетленеҫҫӗ. Ираида Петрова хӑйӗн хайлавӗсенче чӑваш хӗрарӑмӗн пурнӑҫне, нушине сӑнлама тӑрӑшнӑ. Эпир ҫамрӑк ун чухне пирӗн ҫутра вӗренетпӗр. Вӗсемшӗн те эпир чӑваш литературин пуласлӑхӗ ҫавӑнпа пулин те вара ҫавӑнта пӗрремӗш хут икӗ хӗрарӑмпа тӗл пулсан те эпӗ кӗтӗпӗр те икӗ хӗрарӑм калаҫса тӑраҫҫӗ пире курчӗҫ те савӑнса кайрӗҫ ӗнтӗ вот ҫамрӑк туссем теҫҫӗ ӗнтӗ. Вара ҫамрӑкраххи ваттине аппа тесе чӗнет. Ҫакӑ мана питӗ тӗлӗнтернӗччӗ. Вот килти пек ҫемьери пек калаҫаҫҫӗ пӗр-пӗринпе. Шӑллӑмсем тетӗн ҫак активлӑ калаҫаканни Ираида Петрова пулчӗ. Ыйтать, эсӗр те мӗн ҫыратӑр ӗнтӗ, ҫавсене ыйтса пӗлетӗп, ҫапла калатпӑр, мӗн тӑватпӑр. Унтан вара тепӗр кунне унӑн сӑввисене писательсен союзӗнче сӳтсе яврӗҫ. 1969 ҫулта Ираида Петрован «Тятюк» ятлӑ пӗрремӗш кӗнеки пичетленсе тухать. Ӑна республикӑри литература конкурсӗнче чи лайӑх ача-пӑча кӗнеки тесе палӑртаҫҫӗ. Хушамачӗ пирки Нарс. Вот шутлӑр-ха эсӗр, псевдоним тупнӑ Нарс. Нарспи пур. Пи кӑна ҫук, ыттисем Нарс. Мӗне пӗлтерет-ха Нарс? Хӑй калаҫчӗ. Малтан эпӗ нар кӑна тесе калас тесе шутланӑ вӑл. Нар тени вӑл ӗлӗкхи сӑмах пулнӑ, вӑл хӗвел тенине пӗлтернӗ. Нарспи ведь вӑл хӗвел пики пӗлтерет. Вара сӑ хушсан нарс тесен те хӑйне вӑл чӑнласа та хӑйне иккӗмӗш нарспи пек туятчӗ. 1973 ҫулта Ираида Нарсан «Телейпе илем» пьеси пичетленсе тухать. Тепӗр тӑватӑ ҫултан ӑна Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче лартнӑ. Ҫак пьесӑна пултарулӑх каҫӗнче те аса илчӗҫ. Каримала! Ыр ҫул сунатӑп. Атӑла курсан манран салам калама ан ман. Кайри мала. Эпир ҫунатсӑр. Ираида Петрова пирӗн хушӑран 30 ҫул каялла уйрӑлса кайнӑ пулин те унӑн хайлавӗсене тӗпчеҫҫӗ, вулаҫҫӗ. Пушкӑртстанӑн чӑваш энциклопедине ҫырса пӗтертӗмӗр. Пысӑк. Манӑн мана ҫырма тӳр килчӗ ӗнтӗ унӑн унта пирӗн медсансем те пур. Хӑйсен миллионсене шеллемесӗр кӑларатпӑр теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫав ҫуллана ҫав энциклопеди тухать. Ира Алексеевна ларса хутӑмӑр. Илемлӗ ларать. Надежда Кириллова артист Ираида Алексеевнӑпа шкулта вӗреннӗ чухнех ҫыхӑну тытнӑ, ҫырусем ҫӳретнӗ. Мускавра вӗреннӗ чухне ун патне хӑнана та кайнӑ. Надежда Мефодьевна ҫитес вӑхӑтра Ираида Нарсӑн хайлавӗсенчен хатӗрленӗ литература каҫне йӗркелес ӗмӗтлӗ. Хӑлхам пӗрмай сан сассуна кӗтет, чӗрем сиксе тухас пек кӑлт-кӑлт тет. Анчах паратӑп эп санран пуҫа, Вӑя пухса тартап санран куҫа. Ираида Петрова пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ пулнӑ. Асӑну каҫне писательсемпе театр ӗҫченӗсем ҫеҫ мар, юрӑ-ташӑ ӑстисем те хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Леонид Клейман. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.